Kristu vdùng taq vnvm vchvng rìe, dèní gø Dvtan kàru 20 tot 1 ciq kèní 3 ciq taqò mvshǿl shìní shøn mvgǿmshì aprì ra dèní shø̀n dakngòe. Yaciq la taqò 1000 nøng dang nø Kristu rvcv́ng cèrì dvhø̀ taq céng màra pǿn màra we vshǿm mvdò mvdø̀ng vl ráì we íe. Vrá nø vzv̀ng shø̀n bǿngà dø tiqdvchá dvshà mvhøt vtvng 7 nøng dang céng màra we nø vbì mvdò v̄le. Iwe 1000 nøng dang céng màra we nø mvdø̀ng vshǿm mvdò v̄le. Wervt nø dèní nø mvshǿl yalùng svng yv̀nglv́m wàí. Iwe mvshǿl yalùng svng shìní mvdì dvgvp vzv̀ng chvttat dvtan bǿngà rì tiq mvdò nø tiq mvdò kv́m we kv́mnøt màbung we angmaq kv́mnøt svng tubòmlv́m mø̀í nø daq tulv́m la ngò we shànshér kàru ciq kamvdò nø kaciq la ngò nø angmaq kv́mnøt svng angmaqí dvdvmò lùng svng angmaq kv́m lùng svng tubòmò we shálv́m dvpvt yarì ra vzv̀ng shìní tàm dakngòe. Yalùng chat nø lv̀ngdø̀m nìlá tvrà dang kv́m we kv́mnøt vbì pv̀n svng daq tuò we shànshér kàru ciq rì wa we kà go lv́ngò nø angmaq ya vbì mvdò dvhø̀ kv́m we màbung we tvrà angmaq kv́m lùng svng tubòmlv́m la ngò we shànshér kàru ciq rì dang wedø yayv́ng tàmòe. Namaq wawa we yaciq rì svng èrø̄nøng nø kamvdòí shø̀ nò kà nø té lishìe. Kamvdòí shø̀ nò kà nø kv́mlv́m dø íe ma wa namaq rèwv́nshìnøng. Nvmlat mvdò nø dispensational premillennialism kv́mnøt mvdòí la ngò we shànshér kàru ciq rì nø tiq nø dvshà mvhøt vtvng 7 nøng mvtuq rá vzv̀ng rvcv́ng cèrì nø muqlàng kaq nàbon bøìe wa kv́mrìí nø 1 Tesalonia shvri kàru 5 tot 9 ciq nvng Dvtan kàru 3 tot 10 ciq kà la ngò nø angmaq kv́m lùng svng tubòmò we daq tuò we wàòe. Vrá vní taq nø Abraham nvng angò pvlí pvlaq rì svng zí yà ngà we dv́nkà kàgvp nø mvlé ngò. Dèní gø kàgvp welùng nø zø̀ mòe wa kv́m we kv́mnøt svng tubòmlv́m dvpvt nø Nvmlat Nv̀mpvng kàru 15 tot 7 ciq kèní 21 ciq høq la ngòe. Vrá vshø̀m kà wa kà taq nø rvgaq tø̀m shvngø̀mré dang nø Dvtan 4 tot kèní 19 tot vdùng taq nø mvshø̀n bǿà rvt nø rvcv́ng cèrì nø muqlàng svng nàbon bǿì rvt nø ya vdùng nø rvgaq tø̀m shvngø̀mré màvlá mì wa nø angmaq kv́me. Dvtan kàru 4 tot nvmlat ciq 1 ciq taq Yohan svng yayv́ng rè lv̀ng lung wa shø̀ nò we kà nø rvcv́ng cèrì kaq muqlàng svng ègo bǿì lùng svng wàe wervt nø Dvtan kàru 4 tot kèní 19 tot nø taq nø rvcv́ng cèrì nø rvgaq tø̀m màvlv́mshà muqlàng taqlvp vlv́mshà lùng svng dvta nò we íe wa ya mvdò nø kv́me. Ya mvdò kv́m we tvrà nø yayv́ng nvmbat vshø̀m ci taq dvta nò dø tiqdvchá íe. Vrá vní mvdò wa mvdò nø historical premillennialism mvdòí lá ngò we shànshér kàru ciq rì nø Yesu shìní mvlashì daq vzv̀ng Kristu rvcv́ng cèrì svng poshú pè bong lung nø dvshà mvhøt vtvng rvcv́ng cèrì yvhǿm rà lùnge wa kv́m we kv́mnøt svng nø 2 Tesalonia shvri kàru 2 tot 3 ciq kèní 4 ciq taqò kà svng lá ngò nø angmaq kv́mnøt svng tubò mòe. Vrá bì taq nø Dvshà mvhøt vtvng shvngøt nǿng ìdung gø Kristu rvcv́ngcè rì nø shini mònggàng taq vl nø dvshà mvhøt vtvng vhǿm vdu lùnge wa kà svng tubòmlv́m angmaq kv́mnùng svng tubòmlv́m dvpvt nø Dvtan kàru 13 tot 7 ciq la ngòe. Vrá cì nvmbat vshø̀m taq nø Abraham nvng angò pvlí pvlaq rì svng dv́na yà ngà we dv́nkà kàgvp nø angmaq gvray kà tá mvtá lùng mvdv̀m vhapme. Wervt nø Israel dvcì nø shvngø̀mréí tvlé bǿà rvt nø, darì í dv̀ng wa angmaq nø reng we dvcì gvrayí mvcón bǿà wa kv́mnøt svng tubòmlv́m dvpvt nø yayv́ng Nvmlat Nvmpvng kàru 22 tot 18 ciq, 2 ciq gò nø 33 tot 8 ciq, Esaya kàru 1 tot 19 kèní 20 ciq, Yeremia kàru 7 tot 6 ciq kèní 7 ciq la ngòe angmaq kv́mnùng svng tubòmlv́m. Vrá dì taq nø nvmbat vbì taq nø kàgvp angshv́r kàru taq Israel dvcì 12 dvgø̀ng svng nø shvngø̀mréí rvlé bǿà tvlé bǿà we tvta nòe wa lùng svng angmaq kv́mlùng svng tubòmlv́m dvpvt nø Mati kàru 19 tot 28 kèní 29 ciq, Roma kàru 9 tot 6 ciq kèní 8 ciq høq yaciq la nø angmaq kv́m we kv́mnøt svng tubòmlv́m la ngò ciq la íe. Vrá nvmbat vshø̀m mvdò wa mvdò nø amillennialism wa kv́m we mvdò. Koqkv́m 1000 nǿng wáshì we nø dèní lá shvngø̀mré mvrel svng wàe wa kv́me. Angmaq kv́m we kv́mnøt svng tubòmlv́m la ngò we shànshér kàru ciq rì nø shvn tiq nø e taq shànshér kàru taq nvmbat 1000 nø mvshv́l pvrá kà la ngòe wa nø angmaq svng angmaqí tubòmlv́m la ngòe nø Shvgòn Zàywà 50 tot 10 ciq wekvt nø 90 tot 4 ciq, vrá 2 Piter 2 tot 8 ciq la ngòe. Vrá bì taq nø Dvtan kàru 20 tot 4 ciq taq shø̀ nò we nvmlat zon lúngì rì nø pvlàcè cónshì we mø̀í nìnø pvlàcè taq angshv́r shøqò lùng kaq wàe wa pø̄ nò nø angmaqí kv́mlùng svng tubòmlv́m nø Roma kàru 11 tot 13 ciq kèní 15 ciq, Epesu kàru 2 tot 1 ciq kèní 2 ciq la ngòe. Vrá vshø̀m kà wa kà cì taq nø Vkàng Yesu ní kvt wa kvt lashì daq kvt nø kv́m vsvng rì nvng mvkv́m vsvng rì nø tiqdø zon lùnge wa kv́m we kv́mnøt svng nø Dvtan kàru 12 tot 2 ciq kèní 3 ciq, dvbùshv̀ngkà Yohan kàru 5 tot 28 ciq kèní 29 ciq la ngòe. Vrá bì taq nø dvshà mvhøt lùng nø rvcv́ngcèrì í gø vhǿm rà lùnge wa kv́m we kv́mnøt svng tubòmlv́m dvpvt nø Dvtan kàru 13 tot 7 ciq la ngòe. Angmaq kv́m we nø dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng dvtdvt nø màvl wa kv́m lùng svng wa we íe. Vrá lv̀ngdøm mvdò nø post millennialism kv́mnøt svng vtó mvdò í la ngò we shànshér kàru ciq rì nø tiq e íe. Yesu shvní mvlashì daq vzv̀ng vsvng dvcìrì shvngbeí dvbùshv̀ngkà svng vtó lú ngòe wa angmaq kv́m we kv́mnøt svng tubòmlv́m dvpvt nø Mati kàru 24 tot 14 ciq, Marko kàru 12 tot 10 ciq la ngòe. Vrá ní taq nø bì íe. Dvtan kàru 20 tot 4 ciq taq shø̀ nò we shì yv́ng kèní zon lúngì rì nø pvlàcè cónshì lùng mø̀í nìnø pvlàcè taq angshv́r shøqò rì kaq tvnúò we kà íe wa kv́me. Yamvdò nø amillennialism kv́mnøt svng vtóò we kv́mnøt nvng vbúnge. Angmaqí lá ngò we shànshér kàru ciqrì nø yayv́ng dvta nò dø tiqdvchá, Roma kàru 11 tot 13 ciq kèní 15 ciq, Epesu kàru 2 tot 1 ciq kèní 4 ciq lá ngòe. Vrá vshø̀m kà wa kà nø cì íe, nvmbat cì. Kàng Yesu vrá láshì daq kvt nø kv́m vsvng rì nvng mvkv́m vsvng rì tiqdø zon lunge wa kv́me, angmaq kv́m lung svng túbomlv́m dvpvt nø Daniel kàru 12 tot 2 ciq kèní 3 ciq nvng Yohan kàru 5 tot 28 kèní 29 ciq lá ngòe. Yarì angmaq kv́mnøt màbung rì, angmaq kv́m lung svng, angmaqí cé ngò lung svng daqtulv́m lá ngò we shànshér kàru ciq rì íe. Yarì nø namaqí shálv́m dvpvt í rvt nø namaqí rá tètøpnøng nø namaq rèwv̄nshìnøng. Lo akvt nø Dvtan kàru 20 tot 1 ciq yv̀nglv́m waì. Yaciq dang nø vzv̀ng baq lesson taq gø shø̀n bǿngà. Iwe dèní gø vrá yadang shø̀n mvgǿmshì we, ngv́mshì we vl darì rvt nø yadang shø̀nlv́m íe. Shìní røng daq ngòe, 1 ciq taq wekvt rá muqlàng taqlap kèní muqlàng dvzv́r tiq pè láshì daqì nø ang wur taq nø shìdùng jøm shv̀msò puq nvng shv̀m mv̀ngbǿng mè tiq høng lá ngò we svng ngàí yà ngòe wa shø̀ nø yaciq taq muqlàng yv́ng kèní láshì daqì we muqlàng dvzv́r gø nø vsvng tiqmaqí yagø nø muqlàng dvzv́r Mikael íe wa nø wedø pø̄ nòe, wedø kv́m we vsvng tiqmaq v̄le. Vrá 1 Enok kàru, Yoda vsvng rìò kàru 10 tot 4 ciq taq wa nìnø yagǿ muqlàng dvzv́r nø Uriel íe. Shìdùng jøm yalùng svng tínglv́m yabv̀nlì yalùng nø muqlàng dvzv́r Uriel tǿò gø svng tvpá nò we bv̀nlì í rvt nø muqlàng kèní shv̀m mv̀ngbǿng nvng shìdùng jøm svng shv̀msò puq lá ngò nø láshì daqì we muqlàng dvzv́r gø nø muqlàng dvzv́r Uriel í vdùe wa nø mùngkà svra tiqmaqí wedø dvda mòe, wedø pǿn gø wedø pø̄ nòe wa lùng wedø shø̀n nò we íe. Iwe vsvng tiqmaqí wa nìnø Dvgø̀ tot 1 ciq 2 ciq taq muqlàng dvzv́r pvngwà gǿ wa gǿí dòdí møt bǿà kvt nø muqlàng kèní vjá daqì we kurnip tiqchv̀ng yv̀ngòe. Kurnip wechv̀ng svng nø shìdùng dùngjøm shv̀msò puq zíòe. Wa kà taq kèní vjá daqì we kurnip yalùng nø tvné vsvng svng Satan svng wa ma wa nø wedø dangò. Iwe vsvng tiqmaqí yaciq taq muqlàng kèní láshì daqì we muqlàng dvzv́r gǿ gø Dvgø̀ tot 1 ciq kèní 2 ciq taq shø̀ nò we muqlàng dvzv́r í we kurnip vjá daqì wa shø̀ nò gǿ í, vjá daqì wa kà nø láshì daqì wa kà í dø shvmè, láshì daqì wa kà í kvt kèní nø yaciq taq Dvtan kàru 20 tot 1 ciq taq shø̀ nò we muqlàng dvzv́r nø yagǿ tiq gǿ í dv̀ng wàe wa nø mùngkà svra rì mvmeí wedø dvda mò we v̄le. Yayv́ng muqlàng kèní láshì daqì we muqlàng dvzv́r gǿí nø shìdùng jøm shv̀msò puq nvng shv̀m mv̀ngbǿng mè lá ngò lùng nø rvgaq tø̀m svng dvjá yà ngà we muqlàng dvzv́r svng shìdùng jøm tǿò we tiqzàng svng cǿngcǿng dø Satan svng vdàngò we tiqzàng svng wedø dvjáò nø weyv́ng vdv̀nglv́m dvpvt angí nø shìdùng jøm shv̀msò puq nvng shv̀m mv̀ngbǿng mè lá ngò lùng í we dvta nòe. Í we Satan yagǿ nø muqlàng dvzv́rí dùnglv́m dá nò we Satan yagǿ nø kagǿ í we màshǿnshaq í ap rvt nø Satan wa kà nø Hebrew kà íe. Yalùng nø Lucifer svng tø̄ò bø̀ng bø̀ng íe. Pàwálv́m wani nø Yobaq kàru 1 tot 6 ciq kèní 11 ciq vdùng taq taq yadø shø̀ nòe. Gvray angcèrì dvtánshìlv́m angni gø̀ ráì kvt Satan gø angmaq dvhø̀ dvzv́nshì ráì kvt Gvrayí Satan svng nàí ngà dvzømshú pè Yop svng mèshv́l bǿà ma, rvgaq tø̀m taq ang dø í we kagǿ gø màvl, ang nø shvràlv́m pà gø màvl, nøt mvdúng pè í nø Gvray kaq vpǿ svre sórí mvgvm lùng taq kèní rv́lshì pè íe. A lò kà svng Sataní yadø vtà nòe wae. Yop nø vhóng taq Gvray kaq vpǿ svre we í ma. Nàí ang svng nø ang chø̀m svng gø, ang svng gø, ang chø̀m svng gø, ang vdá dv́ngte gø lap vrv̀m taq waqhv́m mèhv́m máò we mø̀í ma. Nàí nø ang wúrí wàò bv̀nlì vrv́m taq shèmánáò rvtnø ang vdá we nìnàrérì vyv̀ng dv̀ngchèrérìí múngkøp gǿ mòe. Inìgø akvt nàwur èzúshì nø ang vdá dv́ngte svng èlúáò kvt kèní nø angí nàmør dvng vdèdè mètv́n lùnge wa. Wedø Yobaq dang, Yop dang Gvray mørdv̀ng ná yà ngà, cèv́m yà ngà rvtnø yapè bø̀ng nø cèv́mshú nàv́mshú wá bø̀ng tø̄ yà ngà lùng yàyv́ng dvta nòe. Wekvt nø vsvng wakà gø ang lvjø̄m nø mvdèng dø nàv́mshú mø̀íni vgv̀ng vkv́ng dvzv́rshú wa we lvjø̄m vl we bø̀ng íe. Akvt nà níciq røng dakngòe. Angí nø cáng mø̀íni Satan a lò pè cá rvmàng vbø̀ go í we bø̀rèn go svng tap mò nø 1000 nǿng dù ngòe wae. Yayv́ng cáng mø̀íni Satan a lò pè cá rvmàng vbø̀ go wa tø̄ò lùng nø Adam Ewa ní svng Edin kùrwàng taq yòmv́m yà ngà lùng svng tvnúò we bø̀ng íe. Wervtnø Satan svng nø vbì bø̀ng í tø̄òe. Nvmlat bø̀ng nø cáng, vní bø̀ng wa bø̀ng nø Satan. Satan nø toshø̀n bø̀ngà dø nàv́mshú, vtúshú, cèv́mshú wakà íe wa nø shø̀n bǿshà dø já íe. Vrá cá rvmàng vbø̀ go wakà nø darì Edin kùrwàng taq Satan nø vbø̀ go taq dvchøp weí Ewa svng yòmv́m yà ngà lùng rvtnø ang bø̀ng nø cá rvmàng vbø̀ go wa nø tø̄ò we íe. Wervtnø Satan nø yòmv́mshú gø íe, cèv́mshú gø íe, nàv́mshú gø í we shø̀nshé kàru taq dvta nòe. Yará bø̀rèn wa lùng nø ang nø vzø̀m nv̀mpv́n vsvng kaq dvláshú, mvhø̀ mvhot vsvng kaq chvtshú dvláshú í we dvta nò we bø̀ng ya vbì bø̀ng í vsvng svng Satan svng nø bø̀ng tø̄òe. Yagǿ svng nø tap mò nø 1000 nǿng dù ngòe wa shø̀ nòe. 1000 nǿng wakà dang Satan svng dù ngòe wakà dang kv́m màbung we céng màra we toshø̀n bǿngà dø vbí mvdò vle. Yalùng nø Satan svng 1000 nǿng dù ngòe wakà dang taq vwálshì we mvdø̀ng vní mvdò vle. Nvmlat mvdò wa nìnø 1000 nǿng dù ngòe wakà nø dvbùshv̀ngkà svng màgámlv́m dvpvt Satan svng shvjat nò lùng kaq wae. Satan ang wá mvyø̄ dø wá mvlo nò lùng kaq wae wa nø wedø pø̄ nòe. Vrá vní mvdò wa mvdò nø akvt gø Satan nø bv̀nlì gvzá gvzá wa we vl rvt nø Satan svng dù ngò we nø 1000 nǿng Yesu koqkvm wá pvng shì yv́ng kèní wa Satan svng nø dùng lú ngòe. Wekvt nø Satan bv̀nlì nø pà gø wá mvlo nò, vchv́ngshì mvlo nò dø Satan svng nø wedø tap mò nø dùng lú ngòe. Satan bv̀nlì pvttot wá mvlon lú ngò. Iwe Satan nø vgám wa vgámò kvt kèní nø dèní lá gø Satan nø bv̀nlì wa we yv́ngshì rvt nø nvmlat mvdòí dvbùshv̀ngkà svng màgámlv́m dvpvt wa ang, Satan svng nø dù ngò lùng svng wàe wa shø̀ nò lùng nø mvjó wa nø wedø dvdvmò we mùngkà svrarì tiqmaq v̄le. Satan svng dù ngòe wa kà nø rvgaq tø̀mø dvbùshv̀ngkà dvshá ngò lùng svng Sataní vgám mvlónlv́m dvpvt Satan svng shvjá nò lùng svng wàe wa kvm mvdòí lá ngò we shànshér kàru nø ciq nø Mati kàru 12 tot 28 ciq kèní 29 ciq taq shø̀ nò kà. Iwe ngàí cv́ng svng lù ngò we nø Gvray pvlàcè taq í kvt kèní nø Gvray mungdv̀n nø namaq yv́ngø jø̀ngjǿng tuq daqì we dèngá mì shvré pè chø̀m svng gùng sórí ang dvrèrì tøl lónlv́m nø shvré wé pè svng vzv̀ng èdùng bǿò kvt wa mø̀í nìnø kagǿí tøl dá ngò ma dùng bǿò dá ngí wa, ang chø̀m dvrè tøl lónshìe wa shø̀n yà ngà kàí dvta nò we nø Vkàng Yesuí dvbùshv̀ngkà dvshv́ngpà ngò ní kèní Satan svng nø dùng bǿà lùng íe. Mvdø̀ng nø dvbùshv̀ngkà kaq svng vgám mvlónlv́m dvpvt shvjá nò lùng kaq wàe wa nø svra mvméí wedø dvdvmòe wedø shø̀ nòe. Vrá tiqciq nø Luka kàru 10 tot 17 ciq kèní 18 ciq taq Vkàng Yesuí ang coqcv́ncèrì 70 gǿ dvzv́r bǿà nø dvbùshv̀ngkà dvshv́nglv́m mvrèng vrv̀m svng dvzv́r bǿà rì vtv́ng ráì kvt nø shaqshaq wa dvbù taq sórí Vkàng Yesu svng Satan gø nøngmaqò vmíng vkang svng tae wa dvshv́ngá kvt nø Vkàng Yesu wà yà ngì we nø ngàí Satan nø vmuqsøng sòngmè lap dø vjá mì we yv̀ng bǿngá wa rvt nø Satan svng nø Vkàng Yesu bv̀nlì wa pv́ngshì yv́ng kèní wedø dùng bǿà lùng dvta nò we kà íe. Rvgaq tø̀mø Satan bv̀nlì pvtot mvwa lùng svng mvwa í we ang wá mvyǿ dv́ngte wá mvlónlv́m shvjá nò lùng kaq wàe. Wervt nø dvbùshv̀ngkà svng Sataní vgám mvló nò vsvng mvnoqshì ra dø gø wá mvló nò vrá we mvdv̀mø tiqnøt tiq mvsø̀n nøt taq kèní Gvray kaq apshì vsvng vdùng taq nø Satan dvchøp we màvl. Wekvt nø Satan dvchøp gǿ taq kèní gø Yesu bø̀ng taq kèní Satan svng lúng ló nì lùng nø Vkàng Yesuí Satan svng dvjá bǿà dùng bǿà lùng rvt nø íe, yalùng svng tvnuò we kà íe wa nø svra tiqmaqí shø̀ nòe. Vrá yá mvdòí lá ngò we shànshér kàru ciq vrá tiq lùng nø dvbùshv̀ngkà Yohan kàru 12 tot 31 ciq taq rvgaq yalùng svng kàrá nò we nø akvt kèní íá mì rvgaq yalùng øpshú dù pè svng gø akvt kèní lùnglv́m íá mì wa kà yakà nø Satan svng wedø tiqkíng nøng dù ngò lùng svng tvnuò we kà íe wa nø kvm nø wedø shvngøt nòe. Vrá yá mvdòí lá ngò we shànshér kàru vrá tiqciq nø Koloshi shvri kàru 2 tot 5 ciq taq cv́ng luksuk vgò zǿmshúrì nvng vmíng vkang vlrì angmaqò cèldàn kòngrì angí gvyaqò nø werì svng nø shvngbe mørdv̀ng shvraq chaqò dá ngí wurgáng tø̀ng taq kèní angmaq svng dangkè bǿà wa kà nø Yesu wurgáng tø̀ng taq kèní Satan svng nø dangkè bǿà nø angò bv̀nlì svng shvjvt bǿà lùng nø Satan svng dù ngò we íe wa nø shvngø nòe. Wervt nø yarì shvngbe taq kèní dèdvm lú ngò nìnø Satan svng tiqkíng nøng dù ngòe wa kà nø bvttot Satan bv̀nlì mvwàlv́m Satan svng vgá mò lùng kaq mvwà í we mvdø̀ng nø dvbùshv̀ngkà svng vgá mvlónlv́m, Satan svng shvjá tnò we ang wá mvyǿ dø wá mvlónlv́m Satan svng shvjá tnò we vgá mò lùng svng wá kà mvdø̀ng í dø shvmé wvng nø ngàí nø dvdvmòe. Wervt nø vrá tiqmaq wa nìnø Satan svng dùng lú ngò we nø Yesu koqkvm 1000 nǿng wáshì daq ní kèní dung pv̀ng lú ngòe. Wervt nø we rvtø̀ ìdúng taq nø Satan bv̀nlì mvwá we í rvt nø, vtv́ngshaq mòngzø̀l lùnge. Satan gvzv̀m we, Satan í vsvng kaq yòmò we pvt tot màlung wa kv́m we tiq mvdò v̄le. Ya mvdò kv́m lùng gø tiqdang kèní nø í nø í vdu we wa dèda mò nìgø shànshér kàru taqò shvngøt kà yadang ceng we shànshér kàru ciq rì mvtí mvni èrø lú ngò kvt nø Satan nø tiq shvlē bv̀nlì wae í we ang néshì dø vchv́ngshì mvlónò dø vkàng Yesuí tí ngò lùng shvjá tnò lùng kaq wa we mvdø̀ng nø shànshér kàru taq dvta nò dø shvmé nvmchvng rìe. Vrá shànshér kàru taq lá ngò we nvmbat dang nøngmaqí shá rà we dvdvm vshat rà we v̄le. Tvtan kàru nø nvmlat yv́ng shø̀n bǿngà dø tiqdvchá mvshv́l pvrá kàí dvkøqò, mvshv́l pvrá kàí máò rì dvta nò we kàí rvt nø mvshv́l pvrá dang ceng we kàí rvt nø angkà taq kàdø wani wedø nøngmaqí pǿnlv́m mø̀í angkà taq kàdø wani we wedø ang lvjø̀m mø̀í we nøngmaqí shá ràe. Yoda vsvng rìò túng taq kàshvdon nø nvmbat shvngøt nø gø̀ kø̀m we tétǿng we mvshv́l pvrá lv́ng yà ngà. Gvray yalùng nø gvray nø tétǿng nø pá gvwá dá ngò pè gø̀ kø̀m pè í rvt nø yalùng nvmbat shvngøt nø gvrayò nvmbat íe wa nø Yoda vsvng rì angò nvmbat mvshv́l pvrá yadø pǿn yà ngà. Yalùng nø dènge yalùng yadang nø mùngkà svra shvngbe ráe. Vrá nvmbat chuq nø svngzàcèò nvmbat íe. Pàwálv́m wani nø nvmbat chuq nø mvgø̀ mvgøm mvdøng mvtǿng lùng mvshv́l pvrá í rvt nø nvmbat vchuq nø svngzàcèò nvmbat íe. Pàwálv́m wani nø vsvng kaq nø vchuq nì wani taq pan yà ngà. Wervt nø vsvngò nvmbat nø nvmbat vchuq íe wa nø shø̀n yà ngà. Wervt nø Satanò nvmbat gø nvmbat vchuq í we Tvtan kàru 13 tot 18 ciq taq nvmbat vchuq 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 wa nvmbat vchuq lùngí dvta nòe. Pø̀rèn mvshé nvng nvmuk dvrá kèní léshì lúngì we zø̀mnaq go nvng rvgaq kèní léshì lúngì we zø̀mnaq go ya vshø̀m go nø vshø̀m gǿ tiq gǿ gvray dø shvmvtshì gvray kaq dø jonlv́m dvzaqshì we ínìgø angmaqí nø gvray zìdvng màhà ngò we nvmbat vchuq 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 zìdvng taq wa vl we dvta nò lùngí dvta nòe. Wervt nø nvmbat vchuq nø svngzàcèò nvmbat mvgø̀ mvkø̀m we mvte mvtǿng we mvdøng mvtǿng we mvshv́l pvrá nvmbat íe. Satan nø vshø̀m gǿ tiq gúng gvray dø shvmvtshì we ínìgø gvray zìdvng màhà ngò we Tvtan kàru 13 tot 18 ciq taq nvmbat vchuq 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 lùngí dvtan yà ngà. Vrá nvmbat 10 nø shànshér kàru taq nvmbat 10 wa kà 242 kvt la ngòe. Nvmbat 10 lùng nø tétǿng we mvshv́l pvrá wedø lv́ng yà ngà. We mvdv̀m nø vmíng vkang vl we mvshv́l pvrá lv́ng yà ngà. Wedø rvt nø nvmbat ang lvjøm nø mvshv́l pvrá kà íe. Tvtan kàru té kà taq nvmbat nø ang kà taq kadø wani wedø nøngmaqí cénglv́m dvpvt mø̀í. Nvmbat yalùng nø mvshv́l pvrá kà í we Tvtan kàru té kà taq dvta nòe. Wervt nø nvmbat kà taq kadø wani wedø íe wa nø nøngmaqí dvdv̀mlv́m mø̀í wa lòng nøngmaq vshat ràe. Vrá nvmbat vshø̀m gø, vshø̀m gǿ tiq gvray, vshø̀m gǿ tiq gúng gvray, mvshv́lpvra lvng yà ngà we Yoda vsvng rìò kàrurì taq dvta nòe. Nvmbat 1000 gø wedøní angkà taq wa dø tiqdvchá nvmbat 1000 svng shvk wàe wa ká mì kvt kèní nø dvtan kàruò ang tvrà kèní vyá mì we íe. Dvtan kàru taq nvmbat 1000 nø nøngmaqí cé ngì dø nvmbat 1000 døp svng mvwa. Yakà nø shvdón lv́m shvdón zìdvng màvl ang rvtø̀ ìdung cónlv́m màvl we rvtø̀ tiq ìdung svng tvnuò we kà í we shànshér kàru mvmé ciq taq dvta nòe. Nvmlat ciq nø bóngvm kàru 20 tot 6 ciq taq yadø shø̀n yà ngà. Yalòng nø gvray shø̀n we kà íe. Wedø ínìgø ngà svng shúngshì nø ngà dvkv́m kàrì svng cv̀n vsvng rì kaq nø angkíng mvrel høq ínìgø mvkok dvdi nø dvta nò pè ǿngàe. Wakà nø angkíng mvrel høq wakà mvwa mø̀í. Wedø ang rvtø̀ cón mvsháshì we rvtø̀ ìdung svng tvnuò we kà íe. Angkíng mvrel høq mvkok dvdi nø dvta nò pè ǿngàe wakà í nø ang kaq cúngshì nø ang svng vpǿò rì kaq nø ang rvtø̀ shvdónlv́m màvl dø dvciq lvpat yv̀nggòng gòng kadvgvp ínìgø shúngnøt mvkok dvdi nøt dvta nò pè ǿngàe wakà svng angkíng mvrel høq wakà nø mvshv́lpvra kà í dvta nò we kà íe. Vrá Shvgòn Zàywà 50 tot 10 ciq taq mvrè zø̀ngkàng angkíng taq zang we nìnà rì gø ngàò èǿngànge wa shø̀ nò we kà nø mvrè zø̀ngkàng 1000 svng wa shvk mvwa. Mvrè zø̀ngkàng nø mònggàng taq vl we rø mvzǿnshì we nvmbá ní dvtan mvngutshì we mvrè zø̀ngkàng shvngbe taq vl we nìnà rerì shvngbe gø gvrayò í lùng svng gvrayò í we dvta nò we kà í rvt nø yaciq í gø 1000 angkíng wakà nø nøngmaqí céngì dø 1000 nvmbat 1000 svng ang nǿng 1000 nǿng svng chvk wakà mø̀í we mvshv́lpvra kà shvngbe svng gø̀gøm dø shvdónlv́m màvl dø cónlv́m màvl dø luqrì svng cón màshvlá we cón mvngutshì we rvtø̀ ìdung svng tvnuò we mvshv́lpvra kà í we dvta nòe. Vrá Shvgòn Zàywà 105 tot 8 ciq taq gø mvrel 1000 høq gø angí dvkv́m yà ngà we mùngkà mvlé ngò wa shø̀ nò we kà í dvta nò we gø gvrayí angkà mvlé ngò 1000 nǿng wà mø̀í dvciq lvpat ang rvtø̀ cónlv́m màvl ang rvtø̀ rølv́m màvl we rvtø̀ shvngbe taq gvray angkà nø mvlé ngò pè í we dvta nò lùng svng wàe. Wervt nø dvtan kàru taq 1000 nǿng wakà nø 1000 nǿng jǿng svng mvwa ang rvtø̀ shvdón mvngutshì we shø̀nlv́m màvl we rvtø̀ svng tvnuò kà í mvdv̀mø rá mvdv̀mø luq lùng gø rø mvzǿlshì høq luq we svng tvnuò we mvshv́lpvra kà í we shànshér kàru taq yadø dvta nòe. Vrá Tiqdvciq Gòn kàru 16 tot 15 ciq kèní 16 ciq taq gø nvmbat 1000 dvng yadø shø̀ nò. Abraham nvng wà yà ngà we kàgvp Isak kaq dvgv́mshì yà ngì we kàciq angí dvkv́m yà ngà we mùngkà nø 1000 mvrel høq gø mvlé ngò dvciq lvpat høq gø ang kàgvp svng nø angí dvdv̀m rø nòe wa kà í dvta nò we nø yayv́ng gø 1000 mvrel høq wa kà nø nøngmaqí céngì dø jø̀ngjǿng 1000 nǿng svng mvwa 1000 nǿng chvk svng mvwa angni cónlv́m màvl angni rølv́m màvl lùng svng tvnúò kàí we yaciq taq gø dvciq lvpat høq wa kàí, 1000 nøng wa kà svng pø̄ nòe. Yarìí tvta nò tiqdvchá 1000 nøng wa kà nø nøngmaqí céngì dø 1000 nøng chvk svng mvwa. Rvang rvtø̀ con mvtǿmshì we rvtø̀ ìdung svng tvnúò kà í we shànshér kàru taq tvta nòe nvmvchvng rìe. Gvray nø dvciq lvpat conshì pè íe. Vl pvngshì we angni màvl, vlev́m we angni gø màvl pè í rvt nø Gvray dvpvt nø rvtø̀ nø màvl. Gvray svng nø ang rvtø̀í, ang nøngí, ang rvtø̀í, ang shvlaí, ang lvbání, ang svng màgá mò. Gvray møldv̀ng nø kadvgvp gø tiq lùng í dv̀ng wa we nø shànshér kàru taq yadø dvta nòe. Shvgòn zàywà 9 tot 4 ciq taq yadø wae. Kadø íe wani nà né gv̀m 1000 nøng nø vleá mì we cáni tiq nì rvcí yaqdø̀ng tiqrí pàdø wa íe wa shø̀ nò kà dø tiqdvchá 2 Piter shvri kàru 3 tot 8 ciq taq gø yadø shø̀ nòe. Wedø ínìgø shúngshø̀ng rìe vkàngpè némv̀r nø tiqni nø 1000 nøng dø í nø 1000 nøng nø tiqni dø wa íe wa shø̀ nòe. Wervt nø Gvray mørdv̀ng nø ang rvtø̀ ang nøng conlv́m màvl, ang nø kadvgvp gø dvciq lvpat conshì pè í rvt nø ang nøngí ang svng màgá mò, ang rvtø̀í ang svng màgá mò, ang rvtø̀ ang nøng nø ang dvpvt nø màvl, ang nø dvciq lvpat conshì pè í rvt nø yayv́ng ang nøng ang rvtø̀ shø̀ nò lùng gø yayv́ng 1000 nøng wa kà gø yadø ang rvtø̀ con mvsháshì we conlv́m màvl we shvdónlv́m màvl we lùng svng tvnúò we mvshv́l pvrà kà íe. Wedø rvt nø Satan svng 1000 nøng dù ngòe, Yesu koqkvm 1000 nøng washì daqe wa lùng gø 1000 nøng chvk svng mvwa. Wedø ang rvtø̀ shá mvgǿmshì, shvdón mvsháshì, mvcéngshì we rvtø̀ ìdung svng tvnúò we mvshv́l pvrà kà íe nvmvchvng rìe. Wervt nø Dvtan kàru 20 tot 2 ciq taq a ngí nø cáng mø̀í ni Satan a lò pè cárvmàng vbø̀ go í we bø̀rèn go svng tá mò nø 1000 nøng dù ngòe. Wa kà nø shvngø̀mré shvzǿng yà ngà ni kèní vkàng Yesuí Satan svng ang wurgáng tø̀ng taq kèní jòrv́m bǿà yv́ng kèní shvngø̀mré rvgaq tø̀mø vl dvr we lvpat shvngbe taq dvbùshv̀ngkà svng vgvm mvlónlv́m Kristu rvcv́ng cèrì luq mvnshì lùng svng gø vgvm mvlónlv́m dvpvt, missionary bv̀nlì svng gø vgvm mvlónlv́m dvpvt, Satan svng nø wedø rvgaq tø̀mø shvngø̀mré cónshì we rvtø̀ ìdung shvngbe taq vgvmò we shvjá nò lùng svng tvnúò we mvshv́l pvrá kà íe. Wvng ngàí nø cengòe nvmvchvng rìe. Mati kàru 16 tot 18 ciq taq vkàng Yesuí zùpv̀ng dang ang jórnònggù ní shvngø̀mré svng mvdv́ngkè lú ngò wa kà gø vkàng Yesuí Satan svng dù ngò nø Satan gvláshì mvló nò dø tí ngò rvt nø shvngø̀mré vzèng vzálv́m lùng svng vgvm mvdv́ng lú ngò lùng kaq wa we kà í we Satan svng dù ngòe wa nø shø̀n yà ngà kà í vdùe. Jø̀ngjǿng ni shvngø̀mré rì svng nø nvmlat mvrel taq vrèò nø tv́ngshaq dvki yà ngà. Té vrèò ni té shvngø̀mré nø luq mvnshì yà ngà. Wervt nø shvngø̀mré svng nø Satan ang zùpv̀ng jórnònggù ní mvdv́ngkè lú ngò wa kà nø shvngø̀mré vzèng vzálv́m lùng svng Sataní mvdv́ngkèò dø vkàng Yesuí Satan ang jórnònggùn svng vnǿn dvzá rò Satan ang jórnònggùn svng vdàngò vgámò lùng kaq tvnúò we mvshv́lpvra kà í dvshvmé. Nvmlat nìla shvngø̀mré shaqré shaqtvng í we shvngø̀mré shaqré Augustine tø̄ò pè í gø, Tyconius wa tø̄ò pè í gø, yadø ni pǿn yà ngà ang mvshǿl nø shvngø̀mré rvgaq tø̀mø cónshì we zìdv̀ng rvtø̀ ìdung í dv́ngte taq dvbùshv̀ngkà svng shvngø̀mré vzèng vzálv́m lùng svng Sataní vgám mvlónlv́m dvpvt Satan svng nø tíngò we shvjá dø lùng svng wakà íe wa nø pǿn yà ngà. Wekvt nø shvngø̀mré vdv́ngshìlv́m yv̀ngshøl dvzaqshì yà ngì pè Martin Luther nvng John Calvin ni gø yakà dø ni ang mvshǿl yaciq ang mvshǿl pǿn yà ngà wa lùng nø mvchvngrì svng shá dvzv́r mvyǿng we íe. Akvt nø 20 tot 3 ciq røng dakngòe. Vsvng dvcìrì svng angí tv́n tiqkvt yom mvlónlv́m rvt nø 1000 nøng mvgøm dv́ngte ang svng nø shìdùng jø̀m vdùng svng gurò nø ang mvká wa mò dá ngí ang mvdv̀m tip dí mòe. We 1000 nøng vlev́m mèpvng ang svng nø tiq rvtø̀ cè shvlànglv́m í lùnge. Yayv́ng vsvng dvcìrì svng angí tv́n tiqkvt yom mvlónlv́m rvt wakà nø Edin kùwàng taq Adam ní Ewa ní svng yom yà ngà dø yom mvlónlv́m dvpvt nø dvbùshv̀ngkà dvshá ngò weí vsvng ne vtv́n dvzá rò ne gv́r dvzá rò yv́ng kèní dvbùshv̀ngkà svng vtó vsvng nø luq mvnshì Kristu rvcv́ngcè washì vsvng gø dèní høqshaq wedø luq mvnshì nìgø Sataní vgám mvlónò lùng dang tvtánò we kà mv̀ng íe. Pvttot vsvng dvcì cèrì svng yom mvlónlv́m wakà nø mø̀í gvray svng màtó rì svng nø dèní lá gø yòmò we Sataní wedø gvzà mò we Sataní shvmànò we wedø vl we íe. Í we dvbùshv̀ngkà kaq svng vtó rì svng nø kagǿí svng gø Sataní yom mvlónò lùng dèní shá íe. Í we 1000 nøng vlev́m mèpvng ang svng nø tiq rvtø̀ cè shvlànglv́m í lùnge. Wakà dang nø we tiq rvtø̀ cè dang nø Dvtan kàru 20 tot 7 ciq kèní 10 ciq vdùng taq shø̀nòe. Yatvrà nø weciq lat svng tuq daqì kvt cv̄nshìlv́m íe. Dèní nø yàyv́ng narì shvngbe svng pvmvràe. Satan svng